Un attimo me lo mette lì. Mauro, sta proseguendo la Nomentana. E